pero a grandes rasgos y en general estas son mis recomendaciones para que reserven su Line Line Multipass con 7 días de anticipación si son huéspedes Disney y con 3 días de anticipación si no son huéspedes Disney. Ahora, acuérdense que el Line Line Multipass tiene un costo. Este varía por día por parque, es decir, el lunes 5 de abril puede costar $30, pero el siguiente lunes de abril va a estar en $15. Depende muchísimo